Mis mao ja soolastiku poolt tekivad, on aerofaagia, õhu neelamine, siis suukuivus, survetunne kurgus, röhatised ja soolekaasid. Siis on siin toodud psühholoogilised sümptomid, on mälu ja kontsentratsiooni häired, ebareaalsuse tunne, desorienteeritus, segasus, unenäotaoline tunne ja déjà vu. Siis võivad tekkida hallutsinatsioonid. Meditsiinisõnastik annab selle seletuseks viirastus. Ärevus võib tekkida, kartus, närvilisus. Nüüd on see koht pinge, nutuhood ja agorofoobia ehk siis väljaku hirm. Et selle koha peal nüüd ka seesama mees Evans kirjutab hästi palju just sellest, et arvatakse, et närvilisuse tõttu tekib hüperventilatsioon, aga hoopis suurem tõenäosus on see, et hüperventilatsioonis tekib hoopiski närvilisus. Samamoodi ärevuse või kartusega, et kõigepealt on hüperventilatsioon ja siis tekib alles ärevus. Et tavaline, ütleme, igapäevapraktikas need pigem diagnoositakse ärevushäiret inimesel, aga selle all või hoopiski olla see, et on hüperventilatsioon ennem olnud ja see ärevus on tagajärg, mitte põhjus sellele. Kui niimoodi nagu kirja panna ja kuulata, siis see on täpselt, siis võib täitsa niimoodi, ma arvan, öelda, et päris need narkootilised ained tekitavad siis ka selle hüperventilatsiooni või et mulle nagu tundub, kui vaadata nagu neid ebareaalsust tunne, segadus, hallutsinatsioonid, kõik. Vaata, selles mõttes ta ei tekita, et ta narkootiline aine ise, ta võib tekitada samu sümptomeid, aga ta ei tekita hüperventilatsiooni sündroomi. Narkootiline aine võib samu sümptomeid tekitada. Aga kas neid siis on mingi omavaheline seos, siis sümptomid tundu, on nagu... On, ütle sina palun. Tähendab, hüperventilatsiooni on võimalik kasutada narkootiliselt. Ja kui sa mäletad niisugust asja, võib-olla sul on koolis isegi tulnud sellist lapsepõlves. Vähemalt mina mäletan oma lapsepõlvest, oli selline see pioneerilaagris, oli see, kus lapsed hingasid hästi tugevalt, sügavalt, sisse välja, nii ja siis keegi hoidis vastu seina ja hoidis nii kaua, kuni siis vajus niimoodi ära. Jaa, meil poisid tegid. Nii, mäletate? Tähendab, küll teil kuskil. Vastu rinda. Kui inimene oli nagu seda paar korda teinud, siis tahtiski seda saada, ta tahtis veel ja veel. Ehk see tekkis selline narkootiline seisund, sellel hetkel oli ääretult hea olla. Võt. Nii et see on see koht, kus on näha, mismoodi hüperventilatsioon võib muutuda narkootiliseks. Nii palju, ma mõtlesin veel seda, et kui tegelikult miks on ka see provokatsioonitest ohtlik, et kui samamoodi teha ju, lihtsalt see provokatsioonitest. Jah, iseenesest provokatsioonitest kui selline võib muutuda narkootiliseks. Kõigi mingite enda piinamistega, et poomisel ka vist, et kui sa on ju mingid filmid ja värgid, et natuke siis on nagu kuidagi hea. Või mis see on, et rockstaarid ei ole surnud nagu tegelikult, ei tahtnud puu ennast, et tahtsid mingid nagu... Kaifi. Kusjuures inimene võib täiesti, ütleme, teatud psüühiliste põgenemissituatsioonidel võib selle iseenesest peale võtta. Et ta juba korra nagu selle sees on ja siis ta tunneb, et see on asi, mis leevendab teda. Aga kui me vaatame, siis tegelikult see on täpselt samasugune asi, et ega ta ei ole mitte leevendaja, vaid ta on aina sügavamale viia. Lähme psühholoogiliste peale. Et mälu ja kontsentratsioonihäired, ebareaalsuse tunne, desorienteeritus, unenäotaoline tunne ja déjà vu, hallutsinatsioonid, ärevus, kartus, närvilisus, pinge, nutuhood ja agorofoobia ehk siis väljaku hirm. Siis võivad tekkida neuroosid, hirmud, eks ju, foobiad. Nii, ja siis on eraldi toodud, ütleme, neurooside alla võivad olla foobiad ja siis on eraldi veel foobiad ka välja toodud. Et foobia on siis mingi olukorraga või objektiga seotud ebaadekvaatne hirm, mis sunnib hirmu põhjustavat objekti või olukorda vältima ja piirab isiku elu. Ja siis on toodud välja veel psühholoogiliste all paanikatakid. Nii, nüüd tulevad närvisüsteemiga seotud häired, ehk siis neuroloogilised. On peavalu, surve peas, täistunne peas, soojus peas,
ähmaselt nägemine, tunnel nägemine. Ma ei ole kindel, kas see minul on korrektne, kas eestlased kasutavad seda. Aga ma nii palju tean, et see tähendab seda, et inimene kaotab nägemisväljas jälle seesama perifeerse osa ja näeb ainult tsentraalselt, ehk siis ainult keskelt näeb, et niisugune nägemine tekib. Ja minul on et sa vaatad nagu tunnelis. Kui migreen tuleb, siis mul tuleb täpselt see, et ma näen ainult seda, mida ma konkreetselt vaatan, et siis, et kui ma nii teen käega siin, siis seda nagu ei näe. Aga seal on niimoodi, et täiesti must on. Must on ta on täitsa must, niimoodi, et sa näedki nagu olekski tunneli lõpp. Okay. Et nägemisväli täiesti läheb välja, täiesti. Valgussähvatused nähakse ja tekib kaheli nägemine ka, ehk diploopia. Edasi peapööritus, minestamine ja tasakaaluhäire. Siis kõrvas või peas kuuldav lisamüra ehk tinnitus. See on siis võib-olla helisev, mühisev, kohisev või naksuv kõrvus. Või peas. Jah, või peas, kõrvus või peas. Ja ühte patsienti ma mäletan, kellel oli see, et nii kui astus, nii käis plõks peas. Plõks, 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 plõks. Kogu aeg nagu mingisugune asi. Ta oli kõik uuringud ära tehtud. Lõpuks saadeti siis psühhiaatria kliinikusse. Antidepressantid pandi peale. Jumal tänatud ei võtnud. Mul on ka kõrvus, et mingi inimene tuleb sisse, siis ma olen küsinud Eesti käest, et kas sa ka kuuled? Ei kuule. Oma ette mõtlen, okei. Ma olen ise võtnud, mitte küsida. Kui vilistab. Õnneks olen küle näinud. Lähme edasi seal nendest neuroloogilistega. Tuimus, kipitus, pakitsus. Ühesõnaga võib tekkida kas mõlemas käes või jalgades või kõhus või õlgades või näos. Võib tekkida siis kipitus, pakitsus, tuimus. Et siin on toodud üldiselt välja, et kere ja jäsemete kipitus, pakitsus, tuimus. Nii, külmus. Ja näokülmus. Et näokülmus ka tekib. Lihaspasmid. No lihaspasm on, eks ole, lihaskramp kogu tõmme. Lihaskramp, jah. See tuimus on, mida seal tavameditsiinis neid kanaleid, karpaalkanaleid või mida nad seal puhastavad. Mingi siuke tuimus või nagu, et käed surevad ära. Ja, samamoodi. Siis on lihasjäikus, siis on niisugune nimetus on nagu randmejalaspass, ongi niisugune Anna see karbovedaalne kramp on see. Ja siis mõtlen, kas tõesti see võib-olla ta võib olla ainukene põhjus hüperventilatsioon sellele samale. Siin ongi ainukene põhjusena toodud. Siin ongi, kõik sümptomid on seotud ainult hüperventilatsiooniga. Ei, ma saan sellest aru, et need on jah sellega seotud. See näitab neuroloogilisi, see on neuroloogiline häire. Tähendab, see sama spasm võib olla seotud ka muudel. Aga ütleme, hüperventilatsioon toob endaga kaasa niisuguseid asju. Aga neid, kus sellised moondumised toimuvad, neid põhjuseid võib muidugi ka teisi olla. Ja. Nende sümptomid kõikidega on niimoodi, et nad esinevad hüperventilatsiooni puhul, aga nad võivad esineda ka teiste haigusseisundite puhul. Jah. Aga see on üks võimalus lihtsalt, eks. Jah. Siis on generaliseerunud tetaania, ehk siis kangestuskramplikkus on see anameditsiini sõnastik. Ja värin ehk treemor. Siis on ataksia ehk siis liigutuste koordinatsiooni puue. See tähendab, et tahtele alluvad lihaste tsentraalse koostoime puue. Tahtele alluvate lihaste tsentraalne koostoime puue. Ilma halvatuseta. Halvatust ei ole, aga koordinatsiooni ei ole. Ja lihtsalt nõrkus on toodud ka siia neuroloogiliste sümptomite alla. Siin on samuti toodud siis minestus ja krambid. Siin on siis nüüd mõeldud krampe, mis on siis ajuhäirega seotud krambid. No põhimõtteliselt nagu epileptilised hood. Jah. See on ka üks asjadest, mida tuuakse välja, et hüperventilatsiooni sündroom võib viia, need sümptomid kõik võivad viia valediagnoosideni ja üks valediagnoosidest, mida pannakse inimestele, on epilepsia. Hingamisega seotud sümptomid on siis, ehk siis respiratoorsed sümptomid on hingeldus, lämbumise tunne,
ja saamatus teha korralikku hingetõmmet või piisavalt sügavat hingetõmmet. Küllalt paljudel noortel inimestel just esineb seda, kus nad kaebavad seda, et nad ei saa nagu õhku piisavalt sisse hingata. See elukaaslane võib ka seda sama, et ta hingab ja ta tunneb, et ta ei saa nagu piisavalt õhku. Jah, et seda... Võt, selle koha peal on see, kus, kui niisugune asi tekib, et siis on see allahingamine. Sest see tegelikult on ka see, et see diafragma on pinges. Seal tuleb ajada füüsiliselt diafragma laiali. Paar sellist hingetõmmet teha ja siis hakkab jälle liikuma. Ja seda ta tegigi seal, kus me rasedus selle võimlemises käisime, siis ta sai nagu selle õhu kätte. Jah, et see on seotud diafragmaga ja diafragmaga nii-öelda pinges olekuga, mis siis edasi juba see diafragma tuleb lihtsalt lõdestada seal. Nii, lähme edasi. Ja viimased 2 on siis sage ohkamine ja haigutamine. Näiteks seda, ja on välja toodud just seda sage ohkamine ja haigutamine, et seda on toodud hüperventilatsiooni sümptomitena nagu diagnostilistena. Et kui inimestel see esineb, et siis kindlasti võiks mõelda hüperventilatsiooni sündroomi peale. Et see ikkagi näitab seda puhtalt, et inimene tegelikult ei saa hapnikku, tal on hapniku puudus. Nii, kas nüüd on need sümptomid on nagu kõik? Jah.